Salvatore. Aggi telefonato, stevo pensiero. Avvertita forte. E qui, volevo sapere qualcuno, e qualcuno, state buono. Un applauso, un applauso ragazzi! Grazie. Antonio, va a casa, no, no, va qua. Stavo guidando qua, no? Dimmi vicino a te, sta vita. A scrivere, non state bene. Abbracciami a tutte e due. Su ragazzi, il giro la va su e va bene.